Хакасионың тілін пазы культурызын қайрылерына Амды республик үлгілері сарының қайғы салча. Оларның Хабазиның көп марғылар конференциялар ештірілчелер. Чүхтісті Никтер национальный проектор тоқычалар. Чечен чөбінің чалозы болған Валерий Иванович Ивандаевтың көрізінің бұл күстініз шетіренемес, мүнді жоқ чонға позына сағынырға керектілче. Уже как велосы сақчым, пісті тіл арашылы бас, культура арашылы бас, пісті арашылыр, именно элементарны дізі, чтоб пала көптердірігі. Отмечать бұл ақшым, пістің самый қыры, целік старыс, Паскаль Чонга Варселир. Самый толстый мундук Олар Паскаль Чонга Варселир. Он сарна тоже чтец. Вот. Мандык умзын стыгтаных тегнес тригде көрін парча. Пистын чир республика полып Хакас Чонның сан хоспулбан улымық сендерпіскен. Итсе де ол хомай салтырлар, халгын жачыларды, чуртық жылар пасқы орын ырзар көрсеткенінде сықсшалар. Иди Хызылжардағы статистика службызның санарының, Хакасияда хакастырының саны Хызырпырғын болзы, Чукоткадың пасте Калининград облызына тері пистын чонның саны иледі көптіл парыпсқын. Болған время-то, сончобы-то болған-то мен по сақсқа сетпен болған. Ну, ам мен ұлығысым түгі сасқа түгі ұжы үлгісер бүді мүнің аңындағы сілі кірпульвенсі оның аңындар бұд. По телевидене қостыры, радиеті қостыры, газетіні қостыры, вот, немедарген естен, чтобы пыстың түгі оларға, қыстарға түгі мүндің сақс кірпарған. Валерий Иванович, сиді керекті жоқ кейбірлер чечеткені балғылыстырша. Бүнгі күнді Хакасионың арызынды көп балылығы сөбірлер парда болзылар. Оларының көбізі үкіс балылының сұлтандалы хомы сандарына түзедіпсе. Сынынды читер чақсылы профессия алып алырғы болып сөбірлеріні орай түстіпчелер. Аның оқычын балырда асқынақ түріпчелер. 2001 жыл республикада читер жылы тұпшарлық барғанда, ученый кізі сағым көтел орыншытқын сетіктен істерге хайын айлентірча. Оларға тұзындылы көстік бербізім, таңдағы чұртыстың арчоқ терғы екінжелістік болча. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.